Республикӑри вулавӑшсем аудиокӗнекесемпе пуянланӗҫ. Электронлӑ изданисене Чӑваш наци библиотекинче «С чего начинается Родина» фонд ертӳҫисем парнелерӗҫ. Ҫак проекта мӗнле йӗркеленине каласа кӑтартрӗҫ. Хӑнасене Мускаври студире кӗнекесене хатӗрлеме пулӑшнӑ чӑваш артисчӗсемпе те паллаштарчӗҫ. Тӗплӗнрех кун пирки пирӗн сюжетра. Гриш, а Гриш, гляди-ка, поросенок-то смеется. Ярослав Мироновпа Владимир Глушков унччен Ҫеҫпӗл Мишши ҫинчен фильм ӳкернӗ вӑхӑтра пӗрле ӗҫленӗ. Халь вара сасӑ студийӗнче вӗсен умӗнче пӗр енчен ансат, тепӗр енчен тата та йывӑртарах тӗллев пулнӑ. Куприн ҫырнӑ «Чудесный доктор» хайлавра итлекенсем вылякансене курмаҫҫӗ вӗт-ха. Артистсен, авторӑн шухӑшне, сӑнарсен кӑмӑл-туйӑмне сасӑ урлӑ кӑна халӑх патне илсе ҫитермелле пулнӑ. Унсӑр пуҫне текстпа питӗ нумай ӗҫлеме тивнӗ. Сӑмах май, Шупашкарти Ярославпа Родион Мироновсем профессире пӗрремӗш утӑмсем кӑна тӑваҫҫӗ. Апла пулин те проекта хутшӑннӑ ытти ӑста та пултаруллӑ артистсенчен тӗслӗх илеҫҫӗ. Шӑпах та тӗнчери ӳнер пуянлӑхӗн ылтӑн фондӗнчи хайлавсене Раҫҫей халӑх артисчӗсене Валерий Золотухина, Валерий Баринова, Альберт Филосова, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артистсене Юрий Григорьева, Андрей Зинина тата Даниил Страхова вулаттарнӑ. «С чего начинается Родина» фонд директорӗн Виталий Баевӑн сӑмахӗпе проектӑн тӗп тӗллевӗ литература тӗнчине аудиокӗнекесем урлӑ ытларах ҫынна явӑҫтарасси. Вӑрӑм хайлавсем итлес текенсем диска кӗнеке пек киле илсе кайма е телефон, планшет е компьютер ҫине куҫарма пултарӗҫ. Ку пуриншӗн те ҫав тери меллӗ пулмалла теҫҫӗ проект йӗркелӳҫисем. Уйрӑмах вара япӑх куракансем валли аудиокӗнекесем питӗ паха. Аудиокӗнекесене тӗрлӗ, тӗрлӗ ҫынсене валеҫме пултарнӑ, но вӗсем ятарласа библиотекӑсем валли илсе килчӗҫ ҫак комплекта. Вӗсем ятарласа ҫак кӗнекесене япӑх куракан тата суккӑр ҫынсене валли ҫырнӑ. Пирӗн ялсенче, хуласенче, библиотекӑсенче ҫакӑн пек вулакансем пур. Шел пулин те вӗсем япӑх кураҫҫӗ, пӗтӗмпе, пӗтӗмпех курма суккӑр ҫынсем те пирӗн вулакансем пур. Ҫавӑнпа та ҫак кӗнекесем вара шӑпах вӗсене валли питӗ-питӗ кирлӗ кӗнекесем пулаҫҫӗ. Чӑваш Ене пӗтӗмпе 25 электронлӑ комплект парнелерӗҫ. Вӗсене республикӑри кашни районах илсе ҫитерӗҫ. Вулавӑшсем валли ку чӑннипех те пысӑк парне пулӗ. Пӗр комплектӗнче 30 кӗнекене яхӑн пулать. Хусанрах куртӑр кунта ачасем валли те, пысӑкраххисем валли те, классика та, тата хамӑр чӑваш литература произведенийӗсем те ҫак пур ҫак комплектра. Юратнӑ артистсем, чӑваш артисчӗсем те вӗсен хушшинче пур. Ҫавӑнпа та манӑн шутпа ку кӗнекесене ҫитерсессӗн пурте савӑнӑҫ тесе шутлатӑп эпӗ. С чего начинается Родина фонд тата нумай кӑсӑклӑ проектпа ӗҫлет. Аса илтеретӗп, 2015 ҫулта чӑваш литературин классикӗн Константин Ивановӑн Нарспи хайлавӗ тӑрӑх икӗ чӗлхепе аудиоспектакль тухнӑ. Халӗ фонд йӗркелӳҫисем хӑйсем умне ҫӗнӗ тӗллевсем лартаҫҫӗ. Вӑл шутра кӗнеке авторӗсемпе вулакансен тӗлпулӑвӗсене ирттересси. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Анна Филиппова, Михаил Солин.